Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits. Bon dia, bon tardi, bon nochi na tur nos siguidornan di Startup Aruba. Mi nomber ta Oliver Vieira, mi ta representa Credits. Anto bien bon bini una bes mas na nos di shete episode eigenlijk di di Startup Aruba kaminda nos ta bai sigui bespreek topiconan interesante den e mundo di ondernemerschap, entrepreneurship na Aruba. Manera mi a menciona ta di nos shete episode, nos a cuminsa casi un luna y mei pasa, anto nos a pasa over di diferente topico. Entre otro nos a pasa over di asuntonan di KVK, Economische Zaken, SIAD y SVB. Y awor aki nos ta den e di shete episode, dus for di episode sinku te ku ocho nos ta bai papia ku diferente ondernemersnan lokal over di nan experiencianan y cierto topiconan den den e mundo di di entrepreneurship na Aruba. Awe mi tin tres guest. Mi ta bai kuminsá ku meneer Dennis Schoneveld komo un representante eigenlijk di diferente kompanianan òf diferente eksperiencia. Mas konosí mi ta kere bou di e Island Yoga brand. Dennis, bon bini. Danki, danki pa tene mi presente. Ta ta great pa papia ku boso. Awesome. Mi tin tambe Will Erasmus di Muscle and Lungs CrossFit Box Fitness Center Fitness Galore. Korektamente. Thank you, thank you pa e oportunidat. Sigur. Anto tambe mi tin mi amigo Kurt Harms. Bon dia ainda, bon tardi, bon dia. Si. Danki pa tene mi akinan tambe. Nos no ta live, nos ta grabá, dus. Okay. Ah, eso, si. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Si, dus nos ta spera ku tur hende ta wak no solamente bo mester ora ta bai live, pero tambe bo mester download e episodesnan. Antero pa bo mester skucha di e diferente tips, tips en tricks eigenlijk hopi bia ta wòrdu duna door di e episodenan akinan. So, awe nos tei, e tópiko djawe ta eigenlijk business models, ku en prinsipio na mi, ya, kon ta zona pa mi, ta zona eigenlijk ta kuminsá zona hopi kompleks, pero e idea di e gesprek awe ta pa nos papia over di boso mesun eksperensianan den boso negoshinan over di business models. Anto kiko ke men pa boso negoshi? Pasobra e definishon mes di un business model ta hopi ta hopi variá. Anto mi por a bisa nos por papia hopi technical about it, pero ya, era mi no ta kere hopi hende lo bai volg e episode, pa mi ta hopi honesto. Pero si for di e bisa experiencianan practico of cosnan cu boso a wak of con boso mes a experiencia, mi ta kere hopi hende lo ta hopi interesa pa scucha con bo ta deal cune, pasobra esey ta hopi bia e challenge. Kon persoonlijk kada un individuo ora nan bai ieder ku nan tin nan negoshi kaba òf nan ta bai bin ku un negoshi nobo kon nan ta eigenlijk kuminsá pens'é ku e ta djis hopi mas ku bo sa pone un produkto bend'é anto ya tin ganashi. So esei ta en global kiko e e episode ta bai ta daarover. Manera mi a menshoná nos ta den e di shete episode kaminda ku e business model ku ta be un opbouw eigenlijk di ideas and concepts ku ta ta episode 5, market research ku ta ta episode 6. Anto awor aki ta business model. Anto otro siman nos ta drenta den e parti di USP, financial, anto mas e partinan. Dus nos esei no ta enfoke djawe. Anto bo mester mi ta hopi interesa pa scucha di boso kico boso experiencianan ta. Pero mi ta pasa un ronda eigenlijk di introductie un rato, un tiki mas amplio, pa laga boso papia un tiki di boso mes. Mi ta cuminsa papia aki cu Kurt. Alright. Alright, danki trobe pa tene mi kinanan. Si bo ta kier drenta di biaha den business models ke kone Local Store por ehempel, kon nos a cuminsa, nos a cuminsa, nos business model eigenlijk a evolve over di tempo. Ke men nos a cuminsa na playa, Den un otro location ariba, sa si bos ta kòrda unda ta esei dat, mi si bos ta kòrda unda esei dat ta. Anto e business model ei, originalmente nos tabata kier a bende bo sa kuminda pa you know turistanan ku ta bin dor ku ta den e port area ke koni. Nos a tira un un massive massive opening party unda ku nos tabatin segun mi dos diferente banda, dos diferente anochi, nos yena e lugar ku Hopi hopi hende y somehow some way nos a morph bira e business model e orinanan e tempo enanan den un mas un bar night club kind of vibe. No necesariamente unda cu nos kier a bay pero esey ta loke nos a e ta casi mane e pueblo of e community a dicidi kico nos ta bay bira e tempo ey pasobra e tabata expected in theory tur djabièrnè. Mesun kos, mesun kos, mesun kos. Dus einan nos a kuminsá komo e e model. Mi sa kon leu bos kier nos bai te ora ku nos morph, pero nos por kuminsá einan Sí, sí. si bo kier. Bon, sigur. Mi ta kere pa kalke business model tin e e vraagkant. Sí. Dus kiko hende ta pidi p'e, kiko nan ta wak, kiko nan kier. Sí. Anto bo tin kiko eigenlijk e aanbod, dus kiko ta eigenlijk lokual bo kier a ofresé. Anto bo ta wak ku tin biaha, hopi hende ta bai den strijd ku e tipikon ei. Pasobra nan ta manera ku pasa ku boso den kuminsamentu, bo kuminsá oke esaki nos ta bai hasi, anto e ko a trèk bai un otro kaminda. Korekto, korekto. Tin bia, tin bia ta pueblo ta disidí di kiko abo ta bai ta. Sí. Ke men nos original, originalmente semper nos kier a bira manera un homage na e e e rum shops nan di Aruba. Ke men esei tabata eigenlijk e theme i e concept. Right? Ke men idea ta ku hen ku turistanan por bin, nan por haya e vibe einanan. Anto nan por, bo sa, bo ta haya e serbes tin mas friu na playa, right? Esei ta loke nos ta relate tin biaha rum shops na djele. Bo sa precies kua tin e serbes mas friu i bo ta hasi bo rondanan basá riba esei tin biaha. Anto for di esei bo tin bo chikitonan ku bo ta bo ta kumpra tambe. Nos ta tin suls un tempu, bo ta, nos ta pone bleki pinda riba e shelves. Djis bo tin idea ku tin kind of like a little shop kind of vibe ke koni. Anto anto nos a purba mantene esei mas bon ku ta posibel i el a yuda duna e lugar un cierto vibe sikiera, right? Cu cu ta ta appealing pa hopi hende, ta ta somewhat nostalgic den un cierto manera, even though e no ta ta un authentic rum shop, e ta ta e locual nos ta ta purba di yega na djele. Anto ya, anto ora cu bandanan cuminsa cay den wega, nos ta ta haya hopi bon support for di distributorsnan ke con e tempo enanan e ta ta balashi. Pero si, anto yorinan el a bira, el a bira expected tur siman y Nos ta duna hende loke nan ta ta expect y esei ta loke lo bira pa un bon dos aña. Mester a ride the wave. Nos mester a ride the wave, exactamente. Nos ta ta bayendo leu di dje. Si nos no pone un banda, e lugar ta bashí. El a bira loke, el a bira juist precies esei. Ja, ja, ja. Sí, sí. Dat ta interesante, sí. Interesting, pa wak kon esei. Will, konta mi un tiki di bo mes, anto kon bo experiencia e parti ei tambe, of e begin. Ja, mi ta kere tiki meskos, nos tambe evolve. E no a bai, nos a pensa un concept prome, loke nos a pensa ku nos ta bai duna tabata service. Nos a pensa nos di purba di target un cierto yuda hende ku health stuff of fitness goals, pero despues ora bo ta den djele, segun nos ta bai Nos ta wak i ripará kiko eigenlijk nos ta dunando e persona aki kual ta duna tiki mas. Pero bo ta wak mas bien den mental health, un kaminda pa nan relax, un kaminda pa nan train, yega nan goalsnan. Tin hende ku ta djis nan ta malo, anto nan ke bira mihó dor di dòkter ta manda nan hasi fitness. Tin hende ku kier bira un atleta of ta haci e parti hunto cu sport. Y ta esainan ta cona cu nos no wak na cuminsamentu of nos wak parti di dje na cuminsamentu, pero manera cu bo ta den e world ei anto bo ta bezig yudando hende, bo ta wak con bo ta reach nan, con bo ta ser un bond cu nan, con bo ta, bo ta dunando eigenlijk mas. Y esei ta con nos business model tambe a desaroya. Pasobra semper ora, ora nos ta start tambe cu mi ruman homber so ta duna e lesnan. Anto nos sistema di duna les semper nos ta care pa e e person. Ora un hende ta bin nos ta care p'e pa e por reach su goals nan, pa nos por duna un miho les ku por. Nos ta purba di Volg cursonan tur aña pa nos tin mas knowledge, pa nos por yuda nan mas mihó. Kimen nos no ta djis volg un curso, that's it, anto nan nos a keda. Di dia nos a habri te awor ki nos ta stimula nos mes y nos coachesnan pa volg un curso letterlijk tur aña, anything, anything ta help pa bo tin mas cos den bo toolbox. Pasobra por ta bo ta bisa un hende haci esaki, anto si bo ta usa mesun tools bo no ta bai logra pa e persona haci mas mihó. Kimen bo mes tin otro toolsnan ku bo por usa saka for bo toolbox pa widi persona, anto esei tambe ta por influencia nos coachesnan pa hasi esei. Anto y asina nos ta da purba di yuda nos hendenan mas ku e parti di caring pa nan pa nan por yega mas leu. Anto era bo ta wak esei ta bin bek ku nan ta nan ta keda bin serka nos, so nan ta haya esei. Ke men nan ta wak ku nos ta care pa nan, anto era personanan ta keda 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 join nos community, manera bo sa bisa na kuminsamentu. Ku nos ta mas bien awor ki un community based fitness training, fitness facility of fitness movement ku nos ta focus hopi tambe riba e parti mental health, hasi aktividatnan pafó di no ta gym so nos ta hasi of no ta train so nos ta hasi. Pero nos ta purba usa di nos fitness den otro actividadnan tambe. Ki men nos ta bai hike, nos ta join otro deportenan, triatlon, nos ta bai biking, nos ta purba hasi otro cosnan, core, caredanan di core. Asina tambe nos ta stimula nos nos atletanan tambe pa sali for test nan mes, test nan fitness, por ta cosnan cu nunca nan a yegi hasi. Nos ta stimula nan pa nan purba hasi e, pero e community mes ta stimula otro. Ke men un hende ku por ta nunka durf di kore, e community mes ta bisa, ey bo sa ban ban sign up, ban kore, bo ta den mi klas, bo ta train mesun ora ku mi, ora nan ta stimula otro. Anto basically esei a ta. Ke men tur hende eigenlijk ta purbando di volg nos vibe di ey nos ta hasiendo esaki huntu, nos ta bes ta train huntu. Anto ban purba di hasi kosnan ku bo na pensa bo bo lo por a hasi. Un simpel push up Ku por ta bo na pensa bo ta bo por hasi, nos ta stimulá bo. Aunke semper bo ke kompetí, semper tin e parti di competition, whatever sport bo ta hasi, den train ta meskos, mi por bench mas hopi ku bo, mi por squat mas hopi ku bo, por ta mi por kore mas duru ku mas hopi ku bo. Pero den e sistema serka nos ta, i esaki ta steady ta mara bo, mi a kore mas hopi ku bo, pero abo ta wak di otro manera, ami a pusha bo, aunke mi a kore mas hopi mas duru ku bo, ami a pusha bo pa abo tambe pusha pa bo por purba yega di kore mesun duru tambe. Anto ora esei tambe ta yuda eigenlijk tur hende a purba di reach un goal. Anto e mi ta aplaudi ku bo a purba pusha mi, pasobra bo tambe pusha mi pa mi pa mi gana bo. Si bo no pusha mi por ta mi na yega na e e tempo ei of mi na yega na hese peso ei. Anto no ta djis mara ami ta bai train pa mi so. Bo kuenta ku bo reto tin hende ta asina pero e e general feeling den e gym ta ku tur hende ke pa otro excel, tur hende ke motiva otro pa nan otro pas nan fears nan pa nan bira mas miho. Es hopi persoonlijk. Lokual ku bos ke hasi. Korekto. Mi ta imagina ta ta bisa e por bira un poko challenging naarmate ku bo grupo keda bira mas grandi kon bo ta keda enfoká riba esei anto por ta ayora bo ta bai eigenlijk steun un tiki riba e community no? Korektamente, esei tambe ta algu ku nos ta repará ora nos ta ora nos ta desaroyando komo negoshi anto nos ta kuminsá hopi chikito, hopi small. Anto nos ta tin un tight hopi bond hopi tight ku nos miembronan pero ora nos a expand ku nos a bai den otro lugá mas grandi mas ora nos a kuminsá repará ku ta un tiki mas difisil pa bo kete otro hende. Pero ora i nan ta bin bo bo staff no, ta bin bo coachesnan hende ku ta traha kuné ku nan mester tin eigenlijk mesun Mesun ideologia ku bo, mesun sistema di care pa hende, anto esei nos ta purba di di preach tambe ku ey den of ora nos tin reunionnan ku ku nos staff ku nos ta bisa ey esei ta prome pa nos, nos ke duna bon service, nos ke care pa e hendenan, bo mester hasi algu ku amor tambe, bo mester gusta loke bo ta hasi no, esei no ta make sense pa bo bin hasi sin smak tampoco. Correcto. Ke mei nos ta purba di nos ke nos y esei ta cuando bo ta siña ku bo ta pasa dor di dje dor di diferente hende, diferente hende ku bo ta traha kuné ku bo ta wak esaki si esaki no. Anto mi ta haya ku awor aki lately nos tin un bon tight bond ku eigenlijk tur nos nos staff nos mes y bo ta ripara esei ta djis positivo pa e business. Ke men ku bo ta esei ta translate back pa e e membersnan, bo clientsnan ku nan ta wak esei anto e ora nan mes na final di dia si bo ta duna un bon service si bo ta kier pa nan, nan ta bai kier pa e business tambe. Ke men nan mes ta bai support e business den tur manera. Interesting, hopi interesting. Dennis, abo por konta nos un poko di di bo banda? Oh, ja. Di mi banda un tiki mas kompliká mi ta kere. Mi no sa kon leu bo ke mi bai atras, pero mi ta kere loke nos tur tin en common ta ku Nos tur ta cambia nos model, nos tur ta cambia cu e omgeving di nos. Den sentido cu si bo ta flexible, bo ta bay cu loke ta pasando rond di bo, bo chance pa survive, bo chance pa bay dilanti ta keda hopi mas grandi. Mane ami a cuminsa como un manager na Bula Surf Shop, mi a traha nan mane ocho nuebe aña y di enanan mi soño tabata pa habri mi mesun negoshi, tabata pa un skate shop. Y ora nos a habri Skelet Skate Shop den Royal Plaza, ami cu mi miho brother, e tabata great pero e tabata hopi community based. Mi ta corda cu cu Kurt y rumannan nos tabata tira fiesta na local store tambe ora nan a habri. Nos ta den e celebration pasobra nos dus nos tabata bai djabièrnè skate traha e community enton despues bai cerca local store na playa ariba banda anto bo sa traha riba e mesun e mesun vibe e mesun pa e e sigui. Di e nanan ya bida pasa m'a conoce mi casa of mi ta conoce caba pero cos a bai mas serio. El el a bira hopi mas popular, mi no sa si bo sa e ta yoga girl. Sigur mi sa, si. Di e nanan nos a cuminsa biaha masha hopi mes dor di su career a cuminsa take off. Y y mi business partner na e tempo e nanan Cado tambe su beach tennis career ta ta mane taking off cu e ta ta biaha mundialmente. Dus e nan nos a haña nos mes ta dal un pause of cera E Salad Skate Shop, nos a bin bek Aruba, el el a sigui den su rumbo di arte, ami a sigui den e rumba di retail pasobra esei ta loke ta mi background. Anto nos a habri Island Yoga, cual ta ta un ta un retail store, un yoga studio y un cafe patras. Dus nos ta tin tres business den uno. E business ei mes, e model ei mes a cambia manera binti biaha mi ta kere den ultimo cinco aña. Mi imagina. Nos por bai mas dieper den aki un djis, pero e ta echt prome cu e pandemia nos ta nos ta haci nos ta haci yoga retreats anto teacher trainings. Dus si abo ta kier a bira un instructor, Nos ta ta trece hendenan Aruba, anto nos ta duna nan e curso, nan ta haña diploma pa nan por sigui nan soño tambe pa bira un instructeur mundialmente. Pero cu nos stepsnan cual ta hopi den den e mundo di yoga e ta e ta considera basta halto dor cu nos a ta bin cu physicians di berdad, of no cu tin di gaña gaña pero physiciansnan disciplina den e aspect ey. Na Aruba nos a trece e hendenan cu ta bin cu e methodology tambe di yoga, un hende di India mes na Aruba pa echt duna e hendenan e tipo di educacion e nanan. Pero ya cu pandemia esey awor a kita full. Anto di e nanan nos a bay full den e digital world cual awor nos tin un online subscription manera un yoga, un Netflix for yoga. Bo ta paga manera un diesinco dollar pa luna anto bo ta haña unlimited ya unlimited yoga. Accessibility na eigenlijk yo materialnan di yoga. Correcto. Anto di e nanan ami como un persona mester a evolve cu mi a bay full den production, siña tur cos di camera, bay full den photography, bay full den live, bay full hasta den podcast. Traha un production studio. Pa nos por duna e clientele, anto pa anos por sigui bai dilanti tambe. Sí. E ta pret, no? Pasobra e ta manera konan ku ta pasa, manera bo tur tur tres ta beschrijf, manera bo ta haya bo mes ta adapta, pero no ta pasobra ku e ko a kambia ke men bo ta kla p'e. Bo tin ku traha un infrastruktura pa soporte tipi tipi kambionan akinan. Den bo kaso, ya bo mi ta skucha tambe hopi Lokual nan ta yama e vertical integration, dus bo tin stap één, stap twee, twee, drie, vier, vijf di e kompania kaminda bo ta bo ta aloká klientela na kada un parti nan. Dus bo mester for di e komementu gezond te ku biba un manera gezond i tambe por praktiká bo mester yoga den un manera efektivo, laat mi bis'é asina. Korekto. Anto esei tur ta eigenlijk un Tur ta manera un business riba nan mes. Sí, te como así, p'esei hopi bia ora hende puntra mi kiko mi ta hasi, mi ta bisa mi mi no sa. Mucho hopi cos. Sí. Sí, pero mi ta kere nos nos tur sinta aki nan por relate cu e contesta ei sí. Mi yu tambe ta puntra mi kiko bo ta hasi mi di ah mi ta papia henter dia. Papia, esei mi ta hasi. So, no, interesting, interesting. No, great, danki pa e introduccion. Ya, bo sa, ya caba e juices ta flow un tiki, wat betreft e business model. Pregunta, mi ta bai door di mi, mi lista, nos ta wak, wak unda, unda nos ta bai kuné. Pero nos ta papia over di Eigenlijk e parti di vraag, dus ora bo haña clientela nan por pusha bo bai den un un skina of tambe bo ta bo ta cuminsa ta con nan un pandemia ta pasa bo ta haña bo mes ta adjust, locual eigenlijk boso tur a adjust basta akinanan cu ami sa persoonlijk di boso compania. Locual tambe nos ta observa pa mester den e parti, ya ami ta bin for di e parti mas administrativo y con nan cu mester worde geregeld. Con boso ta mak mee e parti di e legal structure, dus bo tin cu set up un eenmanszaak of un NV of un VBA, un otro structura, un structura, mi ta kere den bo caso por ta niet eens lokaal mas, pero esey tambe hunga un rol riba e ventures nan cu boso a haci? Mi ta wak Kurt, mi ne gani contesta. No, ja, pasobra mi ta ke bisa, e ta hopi complica tambe, no? Pasobra, mi men, logo store ta un parti di loke mi ta haci tambe. Pero ta tin varios diferente proyecto cu a bay bon, bay malo, y nan tur mester cay den some kind of structure. Dus mi, mi si mi ta duna un advies erover, busca un tax consultant, cu ta bay hinca den otro pabo. Pasobra obviamente ami no tin experticio di esey. Pero si, Definitely busca un tax consultant pa haci el. Pero e ta, e ta definitely algo cu bo ta topa si, in ieder geval. Dus una bes bo cuminsa haci diferente ventures nan, of bo a bisa bo ta cuminsa cu un idea den bo compania, anto despues e ta cuminsa, e ta cuminsa pusha bay pafo di e compania. Si, si. E ta dificil pa splica pasobra ta asina, den mi caso por ehempel, tur cos ta apart, tur cos ta un compania apart y toch nan tin cu somehow cay bao di un tipo di umbrella. Umbrella, ja. Mas a yega bek seka bo. Ja. Dus, si. Ja, maar, maar e, e parti nos mi por menciona ta ku nos a pensa si den futuro, ke ora nos a start up, nos a traha bo statuutnan, nos a pone pa tur kos lo ku nos lo por yega na dje, ku lo por kai bou di un kaminda, si. Ja. Ke ora tur kos ta bezig ora aki, pasobra nos tambe a evolve, nos tin mera, nos tin otro Un second location, nos tin un fuel bar ku ta bende mara diferente supplements, ku shop tambe. Anto era tur kos por kai na nan. Nos a nos a pensa un tiki riba esei tambe, ku tur kos por kai bou di un solo kompania ora. Pa pa duna un tiki na loke Kurt ta bisa tambe, ora e negoshi ta asina variá, no por bai muchu den e area Mane laf I guess. Pero hopi biaha un real estate company no por ta mane un restaurant. Un restaurant no por ta un fitness studio. Dus bo ta haña bo mes, anto esaki ta algo pa no demotivate niun hende. Dus si bo ta bai cuminsa, djis cuminsa, cuminsa un caminda. Pero no bai kibra bo cabes den e begin tampoco, pasobra at some time bo ta bai involve, at some times bo ta bai pasa door e konan kinanan. Y e miho advice ta pa topa un un tax, como ta bisa, un consult, un specialista pa hinca tur cos por ta den un financiële como ta bisa, eenheid, cu por ta bo tin un holding cu ta wanta e companianan, anto toch hunto bo sa si un tin un si un tin un perdida grandi, otro tin un ganashi grandi, cu toch at at the end of the year nan ta nan ta topa otro cu cu ya pa bo ta un tiki mas sabí pa bo no bai perde placa un banda despues paga masha hopi belasting na otro banda terwijl bo sa den realidad no ta asina. Un bon structura ta laga bo keda flexibel. Correcto. Y no mercado ta cambia, negoshi no ta bay bon, di repente bo ta park it on the side, bende, haci loke bo tin cu haci cune. Correcto. Y si e ta parti di bo otro negoshinan anterior bo ta haya bo den un situacion poco frega. Sí. Mi, mi, mi ta kere vooral e palabra ei ku bo ta menshoná ta esun eigenlijk, pa bisa persoonlijk ami ki yega na dje, parti ta pa ta fleksibel, pasobra manera boso mes a splika, no, e bida real, ora bo kuminsá ta bai pusha bo den sierto direkshonnan. Por ta bo tin un idea hopi spesifik, anto bo ta e ta logra bai presis manera bo plania. More often than not, esei no ta bai asina ei, pero mi ke men por. Pero era bo mester por adaptá. Pero era bo mester tin un struktura ku ta laga bo adaptá tambe. Dus lokual nos papiando tambe ta bini konan mas sofistiká ku bo mester ora bo tin un tiki mas duidelijkheid ku bo disidí riba sierto konan. I ya, mi ta kere, mi ta imaginá boso tur eksperensiá at at no point e ta 100% duidelijk, right? No. Sí, dus esei ta konan manera pa pa konsiderá. Pero Pero esei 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 ta bin manera esei ta meskos manera e pueblo ta disidí ke bo ta hasi. Korekto. At some point bo ta bai ripará okey mi mester hasi esaki pa por sigui, si no mi no por sigui. Ja. I bo ta bisa bo ta bisa òf boso ta bisa pueblo ta disidí ke bo ta hasi basá riba bo konsepto ku bo a introdusí si ainda. No, korekto, korekto. Bo ta purba di tòg implementá loke bo ta bai hasi. Por ehèmpel, loke sto, e ora ku el a pasa dor di su. Original life cycle di un bar, cualke bo no por imagina bo bar nan no ta keda habri pa semper, bo tin bo you know bo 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 tops y si bo no reinvent you're going down. Anto yori nan loke nos a haci ta nos a haya un oportunidad despues di dos aña pa tuma over Caribbean Store cualke ta un authentic rum shop. Right? Anto yori nan ok, esaki ta un oportunidad nobo pa nos purba trobe original concept pa wak si nos por actually haci el den un location anto kind of Por di ta e evolution di un rum shop awor, pasobra no ta bai por mantene un rum shop, e business model ei no ta traha mas. En e p'esei poko a poko nan ta somentando, pero bo no ke perde e nostalgia di dje tampoco. Anto, anto si, esei ta laga bo tòg bo ta purba di krea e kapa, bira kind e vibe nan atrobe, traha bo menu. Anto, bo menu traha, bo tin un richting caminda cu e ke bay. Por ehempel, nos traha burgers, wings ke coni. Nos ta tin un par di cos mas riba menu cu no ta traha. Anto, you know, atrobe pueblo dicidi cu tene, bo ta un burger spot. You know, taki ta loke bo ta haci, bo ta haci bon, bo ta bay yori nan focus tur bo atencion pa zorg cu bo ta bay duna the best possible burger ever. Den mi cas ta burger, di bo cas ta push ups, right? Ke men. Casi mes cos. Precies mes cos. Si, si, si. No, dat is correcto. Dus toch, toch, toch bo ta cay aden, y bo no, bo no ke, bo no ke over react tampoco in terms of kico bo a misa un hende riba Facebook ta comment algo y di repente oh no esey mester ta mi direccion. Ken toch bo mester ta somewhat strong willed in terms of unda bo ke bay, in terms of bo pricing, bo quality, y con cu e manera cu abo ke sirbi bo producto. Anto stay strong eynan. Pero ora mi bisa e pueblo ta disidí, nan ta nan ta nan ta disidí pa bisa ki ora bo peak hours nan ta. Abo no ta disidí. Abo no ta disidí ku tene ami ta bende fi sinku pa nuebe. Shete pa ocho di mei ta mi ta mi orario ta esei mi ta bende mi tin ku bai figure out ki mi ta bai hasi den e otro oranan. Den e sentido ei anto yori nan bo mester ta fleksibel den e F&B business e yori nan pa bo optimize e oranan ku pueblo disidí ku nan ta binse ku bo. You know, that type of thing. Korekto. Korekto. Sorpresanan den abo sa tin sorpresanan den esei tambe? Sigur ku si, pasobra bo ta purba evolve, bo ta purba bin ku ideanan, konseptonan nobo, pero i semper e koni no ta tur ora ta funshoná. Un simpel hecho, ora nos a start up nos kier a bin ku un boxing class. Nos a bisa, ah, esei lo por ta leuk na banda di e crossfit, ora hende por hasi esaki na banda tambe, nan por komo algo suplementario na nan training, por ta leuk, por ta nos por haya otro tipo di hendenan bin. Nos ta kumpra tur material, nos ta hasi investment, nos ta hasi nos research, nos ta buska hende pa duna e les, nos ta tin hendenan. Bo ta kere suficientemente serio pa duna lesnan. Ora pueblo ku bai palcha e tren ta bai, ta bai un par di luna, despues e persona no por mas. Ate bai buska un otro hende pa duna les. Ora bai buska un otro hende pa duna les, el a duna un par di siman, e no bai mas. E ora e ora no ta kai bou nos konsepto, nos no por keda konsekuent ku nel. E ora pa nos no ta no ta rendabel. Ora nos ta kita un banda, nos a purb'el, nos ta scrap e equipment, nos ta bende barata, ki di man, ok, kiko kiko ta next, kiko nos por hasi. Pero bo ta wak ki bo hendenan kier, ki tipo di trainer nan kier, pero nos ta bolbe purba wak si nos por adapt den dje ku e coachesnan ku nos tin, algo ku nos por mantene steady, pero semper nos ta bai bek na nos basic, semper nos tin un basis ku nos por bai bek riba dje, esaki ta nos core business, nos ta keda mantene esei, anto nos ta purba adapt kada bes bin ku ideanan nobo. Asina nos shop a bin, pasobra hende kier, ey, un shake. So nos ta bebe, nos ta bende koe bebe, awa, Powerade, noem maar op. Ora nan kabi trende bebe, pero oye, nan ke algo mas. Nan ke un shake, nan ke un koffie. Ok, nos a bai kuminsá ku un shop chikito. El a kuminsá funshoná, hende kier mas. Awor el a bira ful un un shop. Ful un shop, nos ta bende koffie di ku Island Grind, nos ta traha ku Island Grind, nos ta bende nan koffie. Nos ta bende shakes ei den nan, nos tin shirtsnan, Accesorionan di train, weightlifting belt, knee sleeve, wrist wraps, ke manera nos a e business cuminsa evolve mas cu hende cuando cu hende mester pa train tambe anto ya cu nan tin nan caba why not sell them pa nan bay cumpra nan otro caminda nan tin nan caba nan ta bin train nan ta pick up nan stuff y nan ta bay train ke men Asina bo tin ku keda tèst wak kosnan ku ta funshoná pa bo, kosnan ku no ta funshoná, meskos ku produktonan ku nos a trese den, nos a trese un par di produkto, nan no ta bende, ok next time nos ta chèk otro produkto, wak kon e ta bai, si hende ta gust'é, por ta e kalidat no ta bon, ok nos no ta traha ku e kompania aki mas, nos ta chèk otro otro kompania, i asina bo ta keda evolve, keda try out things te ora bo haya algu ku ta funshoná pa bo. Mi ta skucha nan e tin bia bo mester tin e abilidat pa let go, no? Si e no ta fit den e business model. 100%. Sigur. Encontrá mane kosnan di bia ku ta difísil pa laga bai? Sigur ku si. Mi ta suponé tur hende tin mane un sentimental attachment na algo ku nan a krea. Mane hopi biaha algo den bo mente ta hopi mas fuerte ku loke e publiko ta tum'el. Dus mi ta sigur ku si mi ta kere nos tur por agree riba esei. Por ta Kurt tin un un item riba menu en anan. Sí, nos nos Like papia my hopi favorite. nan eens. No, Pero sigur ku sí. unda anos, unda mi por bisa ku anos mester a laga bai ku amo bai fout ku ami ta 100% sigur lo traha. Ora nos a tata building nos building, amo a pone cuatro showers den en anan ku changing ku changing clothes. So ami ta 100% sigur ku nos klas di sinku ora i mei di mainta lo ta bai ta esun mas popular pa hende por bin Dal nan klas, baña y bai stret trabou. E showers ei nunca yega worde usa. E koe de helok, anda no tin yun klas di sinku ora y mei mas. Ante inversion ta bon, bo por traha cuatro baño. Si. Wow. Ya, ya. Si bia bo ta asina, a misa por soporta bo ta wak manera como algo, bo ta bisa, conchale, pa mi mes, bo sa mi ta haci cos ei. Correcto. Awesome, yes. No, ami, ami ta ta bai trabou asina, dal un yoga class mainta, tawata. Dal un yoga class mainta, bai den un di shower, shower, pasobra mi office ta enan mes. Dus mi ta bai shower, bai den mi office. E ta ta great, pero ya, ami ta wak e lugar ei como un cas. Ja, ja. Si tur hende por a wak manera un cas, claro, right? Great. No, esei ta atrobe, esei, bo sa tin bia nos ta papia, nos ta bai un tiki manera Bo ta sinti kaba bo ta bai un tiki tur kaminda, pero eigenlijk tur kos ta erbij betrokken na bo business model, no? E business model kon nos ta wak for di institushon ta e ta manera e pitch eigenlijk di bo business plan. Pasobra bo tin ku toka yen di kos, bo mester sa mas o menos unda bo ta bayendo. Ta den manera e business plan, ora bo bai werken uit bo ta bai den tur e detayesnan over di ken, kiko, segmentatie, anyway, van alles en nog wat. Pero e business model si e ta hopi clear den bo den bo bista, eigenlijk bo sa hopi bon kiko bo ta bai hasi. Anto esei ta algo ku hopi bia nos ta nos ta basa stimulá nos klientenan òf bo bisa hendenan ku ta bai vooral startersnan pasobra nan ta nan gusta bai everywhere. Sí, e imaginashon ta grandi na kuminsamentu. Anto ta bon, e no ta e no ta algo e no ta malo, ta net juist mester di dje. Bo a menshoná, bo sa, bo e e konsehonan hopi bia ku ta bin i e feedback ku bo ta haña ta bisa, ey hasié, pero tene na kuenta, bo sa, tur e kosnan akinan. Awor tur e kosnan pa pa ta heel eerlijk nan ta hopi, right? Nan ta hopi kos ku bo continue bo mester ta pensando, hasiendo ke koni, etcetera. Kon bo ta haña un balans pa pa of kon bo sa wak esei ontwikkel? Bo lo bisa bo tin un awareness mas grandi awor ku antes? Kon bo sa ta wak esei? Well, di nos banda ta, ma bo ta bisa esei ta bèrdat. Semper bo tin ku keda wak kon ku ta pasando pa bo por keda ahead of the the trend nan ta mara nan ta bisa, keda evolve hasi konan out of the box. So mera bo ta bisa si bo para ketu rato bo ta bo ta gone. Ja. Men den nos caso mes nos cuminsa hopi hopi chikito, nos a laga e nos no a bay hopi grandi, nos a bisa ban laga e koki evolve organicamente. Ora nos a start up tambe ta duna les atardi, mi ruman homber ta duna les mainta, nos tur dos ta ta tra tin otro trabou. Ke men asina nos a start up ku un tiki sèn ku nos ta tin na banda, nos a bisa ban investe huntu, nos a start up e business. I nos a bisa nos no ta bai saka niun plaka di dje, tur kos ku bin ta bai den dje bèk. Ke men esei nos a hasi promé dos tres añanan, ke men nos no a saka niun salario, niun plaka, nada, tur kos ku ta bin ta bai bèk den dje. E sacrificio. E sacrificio, corecto. Anto practicamente esey a logra cu nos a yega na un caminda cu nos por a bestel hopi equipment, ora nos a bay den otro lugar, un tik mas grandi, un tik mas netjes, pero esey manera mi a conta anteriormente esey tambe ta bin cu otro cosnan tambe manera bo bo por lose e e feeling di bo clientsnan, pero ok esey nos a pasa door dje. Pero asina nos a keda crece poco poco, e negoshi a bira mas grandi, pero bo tin cu semper keda paga tino riba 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 kosnan pa bo no bira manera de regular dje mas ke men mester keda manera bo tin ku keda inová bin ku kos nobo nos bin ku un sign up system unda bo por registrá bo por kumpra bo kona bo por hasi bo pagonan riba dje bo por sign up pa bo les i nos ta keda purba di bin ku ideanan nobo manera nos a improve nos shop. Nos a keda krese tòg purba keda krese orgánikamente poko poko. Te nèt promé ku e pandemia nos a disidí business ta bayendo bon nos a bisa ban hasi un investment. Temporada nos a aserká credits pa bai den nos kier bai ku un second location. I ora nos a tuma e e chèns ei habri un second location ku a bes ta wak e pronóstikonan ku e ta bayendo e lo bai e lo bai bira bon. Pero ya pandemia hit nèt e tempu ei ora nos a habri. E ora e konsepto ku nos ta tin enanan atrobe dor e pandemia nos mester bai invest atrobe den djele. So si no, no ta make sense business wise pa nos keda ku un spot chikitu einan, mirando ku e distansia ku mester tin ku hende, nos lo por tin sinku seis hende, anto era pa bo train esei no ta make sense. Ora nos mester a bolbe invest, saka plaka ku nos no ta tin planea pa saka, hasi e luga mas grandi pa nos por tin at least keda make sense pa bo tin e business running, si no nos mester a ser'el. Pero esei ta kono ku nos a hasi, sigui dor e dje. Ya awor aki nos ta un tiki mas verder, e lugar ta bezig ta bayendo bon bek. Pero si, bo mester keda involve, keda pensa out of the box, bin ku konan konstant, pasobra manera bo relax, bisa no, a beses ta bon, bo no ta worry, loke bon aña ta gone. Asta na Aruba, ku ta un ekonomia chikito, so a bisa bo ta bisa kompetensia zogenaamd ta limitá, pero eigenlijk hopi bia nos ta splika hende bisa oke por ta di bèrdat no tin hopi kompania den bo tipo ku ta operando, pero ora bo habri lista Kurt sa hopi bon mane restaurant ta gewoon Bolo. R. Sí. Anto bo bisa den den por ta tin zeg maar wat cinco CrossFit box pero tin hopi mas gym. Dus tin substitutes manera ta bisa. Tin kono ku por reemplasa lokual ku bo ta hasi. Tin otro hendenan ku ta ofrese yoga services ke konosé. Anto nos ta bisa oke fine bo sa it's okay to have competition en principio no ta nada malo pero nos ta purba di enfoká riba hendenan nan ku nan ta lokual nan ta ofresé nan ta nan ta trese value si na mesa pa e kliente. So mi ta kere e nan Ta hopi bia of nos ta onderbouw bisa esey ta e rason pakiko un hende ta bay keda seke bo. Ki balor bo ta duna? Ki balor bo ta dunando e cliente den e transactie ku bo tin kuné? Kon boso ta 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 wak esey? Ki ki bo bisa kon boso ta wak e bo bisa kere wil for di bo bo feedback ta Kada bes bo ta hasiendo mas pa engrandesé e eksperiencia di di Muscle and Lungs. Korektamente. Mi ta imaginá ta un parti importante di e balor di di Muscle and Lungs. Korekto. Ya di nos banda, mara pa nos a yigi papia anteriormente ku hende ta wak mara e prijs p'e value, right? Hende ta bisa mara, ey, esaki ta karo, e train ta karo, ey, yoga ta karo, ey, hamburger ta karo, pero E ora kon bo por add value to it? E ora p'esei mi ta nos ta focus hopi riba e coachesnan pa duna bon servisio ke nos ke pa e coachesnan tambe tin biaha realisa ku bon ta djis duna no les of p'e coachesnan pensa tambe ku nan tambe loke nan ta duna ta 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 di hopi value, right? Anto e ora Tin kono ku nos ta asina serka, mara awor aki nos ta dunando un extra kurso na banda di di weightlifting of gymnastics of kono ku ta hopi en ora ku bodybuilding. Ku hende por haya den un luga, un location. E ora nan ta bin train, anto esaki nos ta dun'é mara relativamente mara un bon prijs ku nan por ete den nan training. Anto e ora asina nan por nan por wak mas benefisio di dje. Anto ya semper bo ta keda den e parti di nos ke purba duna e mihó servisio, e mihó kier pa e hendenan pa nan por siña lèsnan mihó, pa nan por bira mas mihó. Mester semper ta keda e vocal point, e e e main goal di nos kon nos ke add the value ta e dor e servisio i i mustra hendenan ku nos ke duna e mihó care posibel. Anto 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 kòrda ku nan ta hayando e plaka pa nan pa nan pa nan e value no pa loke nan ta hayando serka nos. Ke men esei ta e parti principal serka nos. Anto pasobra bo por wak asina bo por tuma un personal coaching ku por ta sali bo hopi mas sèn pero kinan bo ta haya den un group setting bo ta haya un personal coaching den un group setting kual ta leuk bo por train ku mas hende bo por socialize un tiki. Ke men esei tambe ta add up to to e value na na final di dia. Mi ta kere e hendenan ta ègt haya balor ora nan deal ku un kaminda manera Muscle Lungs, Island Yoga òf local ta ta nan ta haya balor ora ku e business owners nan ta ègt focus riba loke nan ta hasi bon, right? Ke men no ba misa Purba di duna un cliente tur cos. Pasobra bo no ta bay duna un hende tur cos. Ah, nee. Sí, no Correcto, correcto. Logo store no ta bay cuminsa bende, you know, pisca asa of, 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 um, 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 you know, ribs of algo asina. Pasobra en, e ta bay beyond, you know, aside from food cost nightmares. En, en no ta, en no ta nos main focus. Anto bo ta kind of perde bo identity tambe. Anto yori bo ta kind of morph, bo ta bira algo otro. Anto Cierto dje konan ey bo no ta kinda give in to. Cualke hopi hende bisa bo, ey bo tin cu bende misi kico, ta hot misi kico, of ken ta bendiendo cos, nan ta, nan ta, nan ta selling out tur dia. E ta tempting. Is ok, ban bo ta riba menu, pero yori bo ta perde un tiki di loke bo ta tambe. Anto, e mi kere einan mas en los tambe very, very specific den loke nan ta duna. It's very impressive. Obviously, Island Yoga tambe ta very, obviously, very specific. Anto bo ta duna extra servicio chikito na rond di esey, pero nunca going beyond bo lane eigenlijk, right? Pasobra bo ta kinda confuse bo target un poco. Anto, e manera bo menciona, bo reinvesting den bo compania ta gewoon standard procedure pa añas caba. E ta casi manera tur aña nos ta bisa, otro aña nos ta bay gana placa. Aña aki nos ta bay reinvest atrobe, reinvest. Pasobra bo ke keda duna bo clientenan un bon servicio den loke abo ta haci. I pa mi e ta un expansion atrobe di cushina pa mi por keep up pa duna hende bon servicio cu tur e coninan. Y boso nan ta kind of hopi similar cu mi. Voel e cos di den pandemic, pandemic of no, probablemente placa lo bay back den compania 100%, anyway, in 100%. one way or the other. Ja, pa add na esey tambe, bo ta ripara tambe, por ta exacto dices di mi banda, pero bo ta ripara cu hende kier paga un tiki mas pa quality, en bes di mane algo mane gekonkel, manera di bisa. Si, si. Pero, dus cu nos tin bepaalde cosnan cu nos ta haci pa yuda e community. Ban bisa, nos tin student discounts. Prome cu pandemia, mi tin cu bay wasi esaki ta asina, tiki malo cu mi no sa for mi cabes. Nos ta duna tur e social workers nan na Aruba free yoga classes. Pasobra nan ta mane e tipo di hendenan cu ta sufri tambe di post-trauma stress. Door cu ta PTSD. Deal cu hopi cos cu a nos como ciudadano di cada dia no ta wak. Dus nos ta purba di duna back den sentido ey anan, pero un klas di yoga no ta barata, ta berdad. E prijs ta on par cu loke nan ta internacionalmente, pero e ta keda como algo un tiki, toch un tiki luho. Pa bay na nos café patras Origin, nos comida no ta, mi ta bay bisa honesto, e no ta barata. Pero pa bo yega na e tipo di calidad, pa bo yega na e tipo di producto ne, cu bo ta bay buta riba un tayo, bo mester. Anto, mi ta kere hopi biaha ora un hende ta bin na mi, ok, na paga 25, 30 euro pa un burger, e ta caro, pero despues bo ta wana ta keda bin back si pa esey. Anto, Te mi kere no tin substitution pa calidad. Sei either den servicio, producto of whatever. Well, tin hende ta purba, pero bo ta wak e ta suffer, anto ta un bad mistake bo mester. Anto si e calidad, bo sa si e calidad ta halto, anto si bo tin un mistake cu e calidad ta net un tiki menos halto, e no ta the end of the world. Pero si bo ta mane net na e grens. Net na e grens cu si e calidad, bo sa si nan pasa e grens, e ora e By a food poisoning, then you have a problem, right? Basicamente. Yeah. Si, no, e ta definitely cosnan cu e bo bisa boso manera on a daily basis dat e main tipo di feedback na con bo ta redeneer, no? Hopi hende bin for di punto di vista mi ke habri negoshi, pero nan ke pensa como un consumidor, dus como clientela. Ah, kico mi kier? Mi kier bay un camino cu mi por haya un Mi kier tur cos. Tur cos. Mi kier tur cos, pero mi kier un cos specifico. Pero mi kier menu yen cu tur cos, anto mi kier miho producto, dus miho carni cu bo haya, miho servicio, dus the best server mm haya. Por tanto, mi no ta bay tip como meneer best server ever, pero bo sa, mi kier esey, anto gewoon mi kier the total package. Si, pasobra e miho prijs, fast food speed y highest quality. Nunca nan ta mix hunto. Esey ta, bo sa, pa mi mi ta kere si, a boso tur tres como ondernemer, e bo ta streven naartoe, right? Right. Anto, e ta just moeilijk pa mix e con tur hunto. E ta sinti meneer hopi di nos ta den echt den e kind of like a lifestyle, even though met un restaurant, right? E toch e ta cai den un niche tipo di but a selling un experience pa mi cu cualkier otro cos, right? Cu e bo experience y manera cu bo ta handle cu bo cliente of manera cu bo cliente experience bo product ta hopi importante pa nos tur, right? Anto y nos ta hopi diferente den tur cos cu nos ta serve, pero ta sinti manera nos tur ta den e mesun ruta einan cu ora cu nos sinta einan nos kier un e ta mas un feel y un vibe cu bo kier sinti ora bo sinta einan cu laga en bay calcula si m'a haya un bon deal riba loke m'a caba di pidi of no. 100%. Y esey tambe eens cu so hopi biaha, hopi negoshi cu no ta bezig ta bon, ta bisa, "Hey, ban baha prijs." Di kon bo ta pensa asina? Bo ta pensa mera kon mi por add value of kon mi por mehora mi service, kon mi por mehora mi kon. No simplemente bai direct na ban baha prijs pa mi haya pa mi haya clients. Ke men sa ki bo ta worth, pone bon bon service of bon product eifonan anto purba deliver mihor ku bo por. En basically bo bo lo bo lo haya of y bo lo mantene bo clientenan. Sí. Di ke hende ta wak e appreciation di esei. Ke men appreciation ku at the very least bo ta purbando di duna e miho servisio. Anto ku bo ta attent na loke nan mester, whether nan haña un mal experiencia of no, bo ta bek riba dje bo kon mi por improve, kon mi por yuda bo bin bek, dal un extra burger, I'll I'll be better. Bo sa ta asina. Anto hopi tin un appreciation pa esei ayora. No, mi ta kere sigur. Bo sa e e E esfuerso ta ta count for a lot. Sí. Pasobra Bo no ta bay get it right every time. No, e ta bay ta difícil. Vooral ora bo bay den volumennan bo bisa mas alto. Dus bo bisa bo tin cuanto plates per per siman. Bo bisa ya, por tin un of dos cu bo sa ta net niet manera cu el a sali normalmente. Aunke bo ya bo ta bo ta drill tur hende den un proceso cu kico kico. Bo ta purba. Bo ta purba, right? Quality, consistency tur e cosnan e ta un everyday battle. E no ta Tur dia bo ta bay haya ups and downs pasobra you know mi ta tin biaha bo empleadonan you know nan ta bin bek nan ta bin trabou riba un mal bek ku mal bek. Esnan algo no ta bay work out e dia nada pero nan ta tur ora asina y semper bo ta purba di motiva y hasi tur e kos pa pa zorg ku tur kos ta neches pero sa bo tin ku kind of roll with the punches un poko anto absorbe nos tin nos tin nos ta echt Nos tin suerte ku nos konosé vários hende, hopi hende, hopi hende ta bai local por ehèmpel, i nos ta haya feedback promé ku nan bai por ehèmpel bai Facebook bai grita ku tur kos ta malu. Ke nos ta haya un oportunidat pa kind of okay fix it, you know, we'll do everything we can i i i nos ta riba dje tur ora tambe. Ke men nos ta tuma tur feedback, nos ta tum'é hopi in the most positive way possible, nos ta bisa danki Laga nos sa ku tur e koni anto tin hende ku ta ku na tin tin biaha nan ta laga esei afó. Lo sa nan ta bo bai keha nan ta bisa ah un otro kehamentu of algo asina anto e ta un. E ta laga e ta laga hendenan sinti great tambe ku nan a krese ku bo. Korekto. For instance wanneer bo storia bo sa bo sa ta hasiendo na banda di trabou nan a krese wak boso di un kochi chikito ku boso tambe na na playa. Ku nos mi mi partner di Origin Cafe e guy ta ta bende ku Kuminda na ayo den mon di un kaminda. Hende ta ta bin bai saka dje pa buska su kuminda. Anto bo a parti lo kuné, anto awo e gai kinanan e tin un restaurant. Bo sa? E ta bibando na nort banda di su restaurant, e kos ta bayendo bon. E ta gewoon, e ta great pa wak ora hende ya krese. Korekto, korekto, 100%. Pero bo fabrica that authentic support. Sí. Porque e grupo por ta chiquito, anto yori bo ta crece dje nada. Sí. Pero e ta, e no ta bin fácil. Y mi ta kere hopi hende ta wak, ya na Aruba semper bo tin un problema cu scaling, no? Dus, of ja, un challenge. No e ban yama un problema, sino un challenge. Pero daar niet van cu bo por busca maneranan creativo pa los e op. Pasobra si no, mayoria compania no ta survive na Aruba. Si bo bay for di gedachtegang cu bo mester scaling. So, Pero manera bo ta bisa e e of boso ta menshoná e e authenticity ta hopi importante, anto e kuminsamentu fi chikinto tambe ta yuda duna bo un build up blocks pa den momento ku e oportunidat yega pa bo bai e volgende stap, right? Anto hopi hende ya mi no ke bisa mayoria bes ta esunnan mas yong pero hopi hende ku ta nobo den e parti di ondernemerschap ta pensa manera ah no mi ta mi ta Mi ta set it, anto mi ta forget it. Dus mi ta pone, anto ya, e ta pasa. Anto e, e hustle nan ta eigenlijk locual bo ta explicando cu ya, wel, e por pasa, pero dan niet zo snel. No tur cos ta asina automatisa, vamos a decir, no? Sí, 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 sí. Con boso, papiando over di esey, no? Dus, kico, treciendo back na business models, nou, nos papia diferente cos caba, pero kico un business model eigenlijk ke men pa cada un di boso? Pa boso mes eigenlijk? Ami ta e persona fout pa puntra esei pasobra ami mi no sa kiko nos business model ta. That's interesting. Mi, mi por bisa bo kada un section di loke mi ta hasi kiko e ta, pero mane ami semper wak mi mes komo e handyman di e negoshinan. Mane nos tin empleado den Island Yoga, nos tin empleado den e cafe, nos tin empleado den nos subscription. Anto nan ta mane Cada un tin mane kind of nan mesun manager. Pero ora tin un candela un camina, y ora mi ta haña mi mes ta, ok, ami ta den nan. Bo sa, tin dia nan mi ta trahando coffee na Origin. Tin dia mi ta bisa ta check people in na na boutique of mi ta bende no paña. Otro dia mi ta full den e IT world ku mi no sa mucho erover, pero mi ta haña mi mes ta mane wak mane dias upon dias pa wak kon pa drecha algo ku bai fout ku e website. Dus pa mi, mi ta sinti ami ta mas mane un handyman den loke mi ta hasi ku ta pane pa e day to day mane business. Zij dat de real entrepreneur. Ja, no, overal. Bo tambe ta relata cu esey, Will? Well, di un banda si, di un banda, ok, pasobra mi tin mi trabou ainda asina na banda, ke mi ta traha na banda, ta mi ruman ta handle mas bien ke negoshi, e ta daily operations, mi ta yuda na banda ke parti administrativo, mi yuda ku ideanan, yuda ku e shop, e branding, etcetera. Pero e ta mas bien e daily operation, pero e ta meskos. E ta meskos. Ke men anything could happen, bula kinan duna un les. Hende bira malo, nos mester vang e op, tin kona pa drecha. Mi ku mi ruman mi ta na e gym weekend ta traha riba e lugá, ta update, ta verf, kona ka kibra, kona pa replace, update lugá, ke men den shop arma sierto konan, ke men nos mes ta bezig ku esei. Kaminda ku no bo no mester pensa ku ai malante negoshi anto mañana mi tin paga hende pa hasi hasi tur e kos pa mi paso e no ta bai asina ke men bo por hasi bo por saka un tiki sèn pa paga hende pero bo bo ta ripará ku ey si ta kos aki mi mes por hasi un rato. I hende no lo hasi ku amor ku abo lo hasi. 100%. 100% ke men nos meta idea ta drecha sierto kosnan prepará hasi eksperensia mas mihó pa e klientenan tambe ke men nos ta wak ey nos drecha esaki por ta e kliente ta gusta. Sí. Por tanto, nos sali un hopi placa, el a sali nos menos placa, nos dos hacié, nos hacié un rato cu otro tambe, nos a fixe, cliente a bin na a experiencia otro manera na gusta e lugar. Que men esey tambe nos ta. Dus un dia bo ta saca un selfie cu e CrossFit champion, anto e siguiente dia bo ta bezig ta schuur frusto for di. Normal. Normal. Normal, normal, ta bezig ta verf afo, verf muraya. Ma ik ben bida glamoroso so no. No, tu ko mester por. A mi ta leuk tambe, no ta algo mi no mi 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 mester hasi. Sí. Of nos dos mester hasi, pero ta a mi ta gusta traha ku mi man tambe. Ke men pa mi ta algo mi no ta experiencia maar no mi no ke hasi. Pero pa mi ta oké. Sí. Kurt, amo abo hopi hands-on den e pandemia vooral. Mi ta korda. Den pandemia, sí, se e saka mi for di mas langs Jimmy, mi logra bai bek nunca mas. Sí, esei tabata un tempo ku nos mester a hasi, obviamente, tur hende mester a hasi kambionan i mi no, obviously, mester a get my hands dirty i mi tin ku bisa si ku nos haya hopi help di famia i amigonan ku a gewoon a bula den. Nos haya hopi help di komunidat ku a keda support. Anto sabiendo ku bo tin e support einan for di komunidat i bo sa ku tin un demanda pa bo produkto òf un appreciation pa bo produkto. Anto yori nos goal yori einan ta pa gewoon jump in, anto buska un manera pa djis keda duna nos produkto den e úniko manera ku nos ta por, right? Anto esei ta probablemente the biggest change ku nos ever mester a hasi. Kambia full un sistema den 2 dia pa traha full un delivery service, take out service. Because el a tuma mas hende ku si nos tabatin e restaurant habrí riba su mes. Right? Pasobra ta full un kos nobo. Pero si, sea definitely por mi wild times nan. I mi no logra di yega bek. Pero mi ta bin, mi ta yega, mi ta yega. 2 aña despues nos ta yega bek. Ja, bo sa tin pieken en dalen, dus tin rato ku e negoshi mester mas, e ta verg digo 400%, anto otro tempo nan ku bo sa bo tin kos un tiki mas stabil ku e por bo por hasi otro kos e ora, right? Sí. I toch, e business, imagina bo, si ta full un 180 den business, maar den no ta un business model mas. Sea bira gewoon survival mode. Anto, sa ku ta bai nos business model survival concept, right? Anto uiteindelijk el a work out bon, so ora ku nos no por get ready delivery mas, anto nos no por anto nos curbside pickup a bira algo hopi interesante. Ke men, bo ta yega ku bo auto i nos trese straight pa bo auto. Kasi, contact free type of service ku hopi hende gusta. Hende gusta baha fe auto. Na nos original location, hende no gusta subi trapi. Tin un pattern kinan ku nos. Subi trapi na fitness. Subi trapi na fitness. Subi trapi na fitness, no? Exactamente. Pero in terms of your business model, dan just pa touch riba esei un poko, ke men semper e ta toch ora nos kuminsá di pensa riba business model, e ta semper feeling first, e vibe promé, kon ami ke sinti ora mi ta sintá den un lugá, anto djenan nos ta kind of build out for djenan. Ke men Si nos ta traha, nos no ta traha business plan, mi gaña bo. Pero nos no ta mene purba di calcula, ok, cuanto hamburger pa dia mi tin cu bende. Pasobra bo food cost, si bo tene corecto, e ta corecto. Nos no ta por haci di mas of di menos, just make sure that it's right pa e quality cu bo ta dunando. Anto beyond esey, si bo vibe y bo ambiente ta bon, y bo ta haciendo tur cos posibel pa zorg cu e ta yega den man di bo cliente mas fácil posibel, na teoria sales ta bai bin ku esei. Correct. Right? Ke men, nos But that nos is wak- building a business model in your business plan. Sí, nos, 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 Dat den bo kabes. Sí, nos ta kuminsá ku e feeling. Sí. Komo mi ke sinti ora mi ta sinta aki nan i djenanan sa, djenanan. Correcto, asina ta kuminsá anto den nos kabes. Sí, sí, Sí. sí. No, así tambe bo ta wak hopi bia tambe wanneer bo sa, e e semper bo tin e e e strijd, no? Dus bo tin e creatividad, anto entusiasmo, anto bo sa, ta bin, oké, ban hasi, ban hasi, ban hasi, anto great, anto nos Sí. mester mantené esei, Sí. pero Ya, Paso- mi ta kere boso yu no lo bisa mane, of ja, mi ta wonder ki boso bisa ku entusiasmo so ei bo ta hale. Net esei, net esei mi kier a bisa por ta nos no ta e guynan pa un role model pa credits. No. Ah, mi ta kere ku si. Paso abo mester business model pa un hende Sí. ku kier lening i konan asina, no? Well, ja, den lokual kiko nos ta hasi ta ku nos ta steun hopi mas riba e persona. Dus weliswaar tin un par di nos kier komprende bon, nos kier pa e kliente mes komprende kiko ta bai hasi. Pasobra hopi bia esei ta e interpretashon ku mester tuma luga. Bisa mi ke habri un restaurant. Ok, un idea. Ki restaurant bo ke trae? No, mi ke bende tur kos. Ok, wel era kiko ta tur kos pa bo? Anto kiko ke men? Anto era asina ei bo ta kuminsá bai den e stappenplan. Dus e ta mas manera pa e hende tin un direkshon. Ku ta bisa ok, mi ta bai van punt A na B. Por ta e kaminda ta e ta desviá manera bo sa pueblo ta dikta bo sa ke kone etcetera. Pero ku bo tin un plan bo bai un otro kaminda bo sa kiko el a kon el a desviá. Si bo no tin un plan òf si bo no a pensa el mes bo ta enda bo kaminda bo no sa unda bo ta. Anto era unda bo ta bai for di e nanan yora no. Anto kon kon bo ta hasi un desishon? Mi ta kere lokual bo ta wak òf si mi skucha boso papiando no ku kada bes bo sa ku oke nos bai sa ki ban ban werk uit un business plan un luna largo anto ban anto ban execute. Despues di un luna ya kaba bo pèrdè smak kaba right i kosnan a kambia. Pero bo tin ku tuma akshon bo tin ku hasié. Pero bo mester tin un idea unda bo ta bayendo si. Anto mi ta kere enan e enfoke ta ku nos hopi bia enfoke ta enan. Anto era despues ku nos tin esei duidelijk anto era bo ta bo ta kuminsá fo bo ta kuminsá wak mas kos, bo ta pens'é souiso bo kompania ta bira mas sofistiká right. Ora bo ora bo kuminsá anto despues un par di aña bo ta hasi bo mes otro preguntanan. Una bes bo tin e client base zeg maar wat anto era bo ta bai kuminsá sinti mi ta imaginá bo ta kuminsá puntra bo klientela kiko nan kier. Pero dan, dan, dan is het weer een beetje anders. Ja. Great. Maar nu zijn die Jeff ka, we hebben ons die 5 minuten zomaar voorbij. Um, mi daarbij den, ja, nos tin un segmento, anto eigenlijk het un true false segment, anto mi ta wonder, mi ta bij hasi boso un ponencia. Anto mi ta spera, mi tin nan bon skibi. Um, antero mi ta, het gewoon un yes or no. So hopefully, het, hopefully het wordt difícil. Pa ta yes or no. IQ test. True or false? Um, en nos ta beurt pa beurt, alright? Um, kiko ta mas importante? Um, pa bo tin un pasion pa locual ku bo ta hasi? Of um, e ta mas importante pa bo focus on the bottom line of the business? Te no ta true ni false. Sente ko. Pa pa poco nos ke prome pregunta. Sí, de idea ta bete moeilijk, no? Sí, sí. Eh, oh, ken ta na beurt? Sorry. Daarbij, daarbij. Ah. Bo por ta un hende ku hopi pashon, pero si bo bo pia no ta na na e suelo, si bo pia no ta on the earth, bo bo ta bo ta bula bai anto bo no ta bai yega yun kaminda tampoco. Oké. Dus bo mester tin E e ta tur dos. Bo bo por ta fully well foot down, earth, earth rooted down, anto despues bo ta keda pensa di tur e kosnan ku bo bai malo, anto yora bo no ta yega nan tampoco. Dus. So Dennis a cheat den prome pregunta caba, el a bisa ta allebei. No, e ta allebei. Ja, oké. Wanneer ami, ja, si ami lo mester kies un of e otro, Sí. ami ta kere mi lo kies pasion. Oké. Si hende ku ta mane djis keda pensa no, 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 no ta bai yega yunka bini tampoco. No, Esun ku tin pasion tin un chance di yega si. Correcto. Sí, sí, sí. Abo wel, con con abo ta sinti tegenover di dos ponencia? Well, mi opinion ta pa cualkier negoshi cu bo start bo mester tin pasion. Por ta tin e e e e casonan cu esey no ta e caso cu nan wak un oportunidad nan a take care di hacié, haci negoshi enton la e resulta sin haci nada, nan a djis pone placa den dje enton la el a bira algo pero si bo kier start algo for di nada anto e ta algo cu ta di bo anto bo kier succeed den dje bo mester tin passion. Bo mester tin passion. Duidelijke ja pa passion. Ja. Correcto. E ta un um, na het startup, e ta passion, correcto? Um, um, y mi ta, mi ta, mi ta, e ta sigue asina tambe. Esey ta definitely a political cor, um, correct answer pa pone riba mesa. Um, pero e ta, e ta, um, despues di tempo, si bo ke hasi mas cos, si bo ke bai den otro direccionnan, anto bo numbers nan no ta in line, no ta un bottom line issue pa bo, anto yori, you know, bo, bo tin un bon chance bo ta bai ta pega den loke bo ta hasi forever, bo no ta bai por expand, hasi mas cos. Ke men, Pero asina bo tin passion pa un cos bo no ta perdele. It kinda stays there. Whether cu bo ta ideanan haciendo bo mes of si semper bo ta bay tin e passion ta bira un un sentimental kind of thing. E ta e passion ta passion tambe ta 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 cambia as you go, right? Ja. So so. Nos ta spera anto Si. Bo ta ontwikkel, right? E ta morf, exactamente. Y y y ta dificil pa keda passionate over the exact same thing every day for ten years. Ja. Porque men, porque men, pero den un negoshi esey nunca no ta pasa. Manera Nos tur a wak, but you're always evolving, always reinvesting, always poniendo algo nobo. Anto e creation di cosnan nobo, mi ta kere ta passion di hopi di nos nos metanan. Pero claro, if the numbers don't work then, you know, That's it. Yeah, it doesn't work. Y no mester passion pa, sinceramente, pa un un tipo di service, un tipo di Producto, bo por bo por ta passionate about succeeding tambe, no? Bo kier succeed in anything, ke mero bo ta djis bo passion pa pa make it ta bo ka bai siña studia tur kos, prepara bo mes di mihor manera ku ta posibel, buska tur informashon ku ta posibel, anto bo ta djis mera learning, experiencing the things. Ja, ja. E ta kuminsá, por ehempel, por ta el a kuminsá bo passion ta, you know, teaching in class, awo ta awo e passion ta giving the best possible service den bo negoshi. Correctamente. Ja, en that evolves. Sí. Sí, pasobra ja, e por bai diferente manera, bo por of bo sa bo por bisa bo sa door di bai den un cierto approach bo por haña un grupo mas grandi ku bo por tin impact. Juist. Great, great, interesante, interesante. Um, esaki ta dos otro ponencia pa boso pensa riba dje. Un bon business model ta lead to success? Of un successful business mester un bon business model? Bo mester kies un of e otro. E ta tur dos meskos toch? No. No, un ta achteraf. Ami, ami ta pensa mucho leu mi ta kere. No, ta fijn. Pero mi snap tur dos, na dini dos sin nadie ber. Ami ta mas e banda ei. Oké. Mi, mi, mi ta comprende ku vooral si bo no sa di loke bo ta hasi, bueno, mi ta kere nos tur a kuminsá den un, un negoshi kaba ku nos a tin un idea promé ku nos a buska some kind of financial help. Si bo ta kuminsá from scratch, then si business model ta lead to success. Pero si bo sa tin biaha konan ta kon kai den bo lap, bo ta kuminsá Ja. algo, anto Opportunity. e no ta ni riba business model mes, anto esei ta loke ta bira bo business structure despues. Ja. Yes. Ja, ja. Opportunities eigenlijk. Pero bo mester klaar p'e. Si. Dat is wel... Dat Pero is esei wel no tin waar. nadie ber ke pregunta ei si. No. Pero es, e ta un rol si. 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 Ami, ami ta kere, ami ta mal den pregunta, mi ta pensa mucho leu tur ora. No, pero it's fine. Pero esei ta bedoeling eigenlijk, no? Pa bo pensa erover, pasobra kita pasa ta hopi hende, of ja, hopi hende, hopi bia bo ta bai den gesprekken anto bo ta kuminsá vraag door over di oké, pero pakiko, dikon i kon bin. Anto una bes bo bai, una bes bo bai den e pregunta nei ku e hende, dus e ta bira e hende mes, anto e ta bisa oké, pero kiko eigenlijk bo ta trahando p'e? Bo ta trahando pa bo yega un meta? Como ta bisa oké, meneer Wille indica boso bo ta hasi onderzoek, bo ta bai purba execute. Pero por tanto bo execute, anto era bo di oké, bo hasi tur e onderzoek, bo execute, pero e pueblo dicta ke ta bai ta algo diferente, anto bo no ta cambia. Correcto. Anto era tur cos por ta bon bedacht, pero e manera ta bisa hopi biaha e timing no ta adecua. Anto bo ta haya otro situatie, ke mi no bisa oké, Mi no ta bai bother ku e detailsnan pasobra mi sa, mi tin un bon gevoel kiko hende kier. Anto mi ta djis kuminsá kuné. Anto narmate ke ta krese. of ku e ta bai dilanti, e ta kuminsá e struktura. Anto e ta blijk despues ku e modelo ta ta bon, pasobra el a trèk hende, hende ta willing pa paga p'e, nan ta binse ke bo, nan ta enjoy e eksperensia, nan ta sigui bai dilanti. Eigenlijk si bo hopi bon, ta bisa hopi hopi ondernemers ta kuminsá den e forma ei, no? Ta un passie, anto ta naarmate ke ta sigui bai dilanti, e nan ta ègt verwerk e e business model eigenlijk den den e parti concreto. Y esey ta un di e casonan cu nos tambe ora nos cuminsa ta ey ban haci esaki, nos tin un idea si, nos ta tin den nos mente, ok nos ke haci esaki, nos ke volg esaki, nos ta bay pa e direccion aki, pero tur cosa den den bo mente bo ta bezig ta develop e. Pero segun e business a cuminsa bira grandi y ora nos cu nos a bay na e second loca of e prome lugar grandi cu nos a drenta den dje, Y ora nos a cuminsa repara cu esaki no ta un hobby mas. So bo cuminsa como hobby ta leuk, e ta e ta base developing. Anto nos a pone un saying riba e muraya di nos, it's not a hobby, it's a business. Pa nos mes corda anto stimula otro. Ora nos ta haciendo algo robes e corda cu nos tin bo tin hende cu ta trapa bo, cu bo tin cu traha nan trata nan di otro manera, bo tin cu papia cu nan di otro manera. Ku otro tambe bo mester papia ku otro di otro manera of stimulá si bo ta trahando of di business bo mester tin responsabilidatnan ku bo tin ku take care di dje ku no ta djis mas ay mi ta bin mañan paso mi tin tempu. Ke men lo bisa no nos mester schedule un meeting nos mester hasi esaki ke men e desaroyo nei di manera bo ta bisa den e direkshon ei bo lo yega depende kon leu bo ke yega ku bo negoshi por keda un hobby por keda un luga chikito bo ta keda hasi komo hobby fun bo ta hasi tardi su e trabou of bo ta bisa no. E no ta un hobby mas. Bo ta cuminsa bay pensa un tiki mas verder. Scale up. Yes. Great. Kurt, abo tin... Sí, no, no, mi ta kai bek riba e e ta echt mene un opportunity tipo di kos, no? Ke men bo ta haya un opportunity i bo business model ta eigenlijk evolve rond di bo opportunity ku bo ta, whether e ta un, pasobra e ta kambia depende di what location bo ta den of opportunity pa e location, opportunity pa certain products i bo tin ku kind of develop kon bo ta bai put that riba riba su miho pia, right? Ku hende ta bai tin un tin un positive response na djele, right? Ke men business model no ta set, e ta meskos ku tur e otro konan, e ta evolve manera ku bo ta hasiendo e tambe. P'esei mi mi no ta mi ami tampoko no ta no ta hasi hopi business plans bisa blank i preto asina kiko ki ta bai bai. Pasobra asina ku bo kuminsá mitad di dje ta wòrdu thrown out the window pasobra We kinda have to do it this way pasobra si it's not gonna work. Pero bo mester tin un idea concreto unda bo ta bai si? Si, bo mester tin un idea concreto, manera ami nunca no a haci un proyecto cu no a bin for di prome un oportunidad basa riba algo. Ja. Right, ke men yori e oportunidad y depende di unda nos ta. Ke men loke sta originalmente e tennisnan a move y ta tin it's empty space, ta tin un oportunidad pa haci algo. E e plan y e vibe y e concept a bin basa riba e location en particular, right? Anto yori esei a evolve ora nos a bai cumpra un lugar nobo anto actually accomplish loke nos kier a haci originalmente despues di tur e desviamento pero pero osea it starts with opportunity anto yori nan bo business model tin cu tin cu tin cu worde traha accordingly ora. Okay. Mi ta tin poni tambe, mi tin un mas, pero mi ta mi ta tin poni best service, best price, best product, pero esei nos a identifica como manera un tipo di mito caba, pero interesting si enough e ta algo cu mi ta kere tur compania ta streef er naar toe si, cu bo kier ofrece e the best possible situation di cliente. Ultimo, esaki ta bay om importancia, dus e no ta un true false mas. Eigenlijk yun di dos ta true false. Mi ta djis lesa nan. E cliente, e balor p'e cliente ta locual cu ta mas importante. Esaki ta algo cu nos a bespreek mas trempan. Of e profitability di e negoshi ta mas importante. Bo por ripiti Edro? E ta experiencia, e customer value, ta e customer value ta locual cu ta mas importante. Of ta e bottom line of e profitability di negoshi ta e kos mas importante? Bueno, mi ta kere pa pa nos ta A. Ke men bo ta bai pa e e customer value, so si nan ta happy, nan ta bai spend. Ke men bo no ta pensa asina, pero si bo ta duna e miho servicio ku ta posibel, cater pa nan, nan mes ta bai ta bo walking billboards, ke men nan mes ta bai trese hende pa bo, hende ta mas hende di nan ku nan konosé nan ta bai join bo, ke men e ta take care di su mes e ora basically. Ja. Ja. Tur dos. Tur dos. Paso, mane den den e negoshi ku nos a start, e mi promé negoshi, e Salad Skate Shop, e e ta all about the experience. Nos a tin un big red couch, a TV, PlayStation, muchanan ta ta bin despues skol hunga PlayStation seka nos henter dia, chill, nos a ta bai skate afterwards. E ta ta un lifestyle, e ta ta algo hopi great. Pero nos demographic no ta tin sèn. Dus e hendenan ku nos ta ta cater no por a no por a wak pa nos. Salad no ta ta bayendo malo den e sentido ey, pero bo ta echt ripara ku e ta ta manera un successful business to a certain point pasobra bo demographic ta 14, 16 year old, muchanan ku hopi biaha no ta bin di e best home environment. Mane no pa bay generalize, pero di mi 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 groep mes ora mi tabata growing up nos tur tabata bin di kasnan no kibrá pero no tabata mane e happiest tampoco y nos nos tabata riba kaya henter dia nos tabata skate anto esei tabata nos bedoeling tambe tabata pa mane bo sa en bes di e muchanan ta riba kaya nan ta seka nos den e shop nos ta sa wak pa otro pero e hendenan e tipo di muchanan ei no ta bai kumpra un skateboard tur dia. Pa kuminsá bo un skateboard ta tarda bo manera tin seis luna, tin dos luna. Dus djis e e no ta ta make profitable sense. Anto awo ku e e yoga business nos ta ègt purbando di ta duna experience, pero nos no por ta un charity tampoco. Dus nos no por, si nos ta ripará ku kos no ta bayendo bon, nos mester pak e an di biaha, pasobra si no anos tin ku bai saka fe nos mes un pocket tur luna pa make sure ku un famia por wak, pa un trahadó por wak pa su famia. Anto esei ta bira hopi moeilijk, pasobra bo ta hinka bo bo personal bo personal emotions den un kompania Ku bo ta kuminsá, si bo no hasi bon, bo ta bai bo ta bai sinti bo mes responsabel pa otro hendenan famia tambe, anto esei ta un di e konan, E ta un that's the slippery worst. slope. E ta un slippery slope. Djis e conscious ei kaba ta un, e ta basta moeilijk. 100% eens. Ja, ja, ke men bo end goal ta bo bottom line. Bo end goal ta kina mi ke yega. Anto yori nan a komi ta bay adapta pa duna hende nan experiencia pa yuda mi yega einan. Ja. Right? Ke men e ta, unfortunately, e e mester bay hunto. Sí. Right? Pasobra un e ta separa den sentido di un ta bo goal y si bo no tin e goal einan anto yori, you know, bo no mester a hari bo negoshi, right? Anto e otro ta, pasobra bo ta gewoon habia djis pa duna un hende un experience. Correct. E experience ta bin ku bo ta model it, you model it pa yori nan nan justify dunando bo yegando na e goal einan. Anto whether esei ta customer experience or whatever else, value, added value ku bo por hinka ei den, that's the, that's the, that's the goal, that's the direction. Atrobe e e e ponencianan of con ta echt locual ta tres pa mi dilanti en todo di boso tres ta gewoon e bewust zijnde eigenlijk pa bo ta consciente over di kico eigenlijk bo ta haciendo cu bo sa bo ta un negoshi bo tin cu uiteindelijk produci placa pero no ke men ke esey ta exclusivo cu bo no ta bay worry cu e experiencia of kico bo ta bezig ta trece dilanti ke con esey because that's important too como boso como ondernemer. Esey ta ta eigenlijk E rason pa ki mi a invita boso tres awe. Dus mi ta haya hopi nice ku nos por ya ku nos yega na final di e episode ku nos por echt sluit de bek einan. Te net awor mi warm up. Stress, bo stress. After, kon bisa? After, after the After yoga wor aki. Pero si, mi a haya seña di Jeff un rato pasá kaba ku sinku minuut. Mi ta kere dies minuut pasá lo bisa mi esei. Pero mi kier a duna boso tambe un chance eigenlijk pa pa duna un palabra eigenlijk na boso pa over di boso mesun companianan of of ora ku boso ta hasi of un mensahe ku boso tin gana di bisa pero pa nos por sluit eigenlijk e episode aki nan. Dus Kurt mi ta kuminsá ku bo. Alright, alright. Danki pa tene mi kinanan. Mi no sa kon pa end it. Bai kome loko store. Mi tin hamber dus. Sí. Sí, despues a lanta sinku ora di mainta dal bo yoga. Anto Esei no pasa. existi mas. No, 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 yo por hacer bai. Shet ocho ora, ocho ora, ocho ora y mei. Anto zorg pa dies ora bo ta na muscle longs e ora nana pa bo hardcore workout ku ta bai kasi mata bo. Preferibel ta yoga despues. Sí, despues, despues. Despues, despues bo haci yoga. No, wel, danki pa e oportunidad. Mesun cos, si tin hende y nan cu ta interesa den den fitness of ke purba algo nobo, semper nan por pasa na Muscle Long, subi nos Facebook page, manda nos un message, bo por bin dal un free tryout na Boulevard of na Palm Beach, ke ben nos ta ready pa cualkier questions ku boso por tin, djis app nos riba Facebook y nos lo purba di contesta miho ku ta posibel. Thank you. Tremendo. Dennis? Sí, ta hopi leuk pa ta kinanan pa djis conversa. Thanks pa tin tin mi riba e show anto ya bo sa unda nos ta. E shout out si por ta pa nos café patras Origin Café cual ta basta nobo. Si mi no ta hera tin hasta un Boston Long special den e café si mi ma wak den e computer cu tin manera descuento pa e miembronan dus segun mi tin algo enanan. Tin algo enanan y mi pasa para pasa por uno special. Na ta tur caminda mas. Tur caminda. Great, great. Well, mi kier bo tin algo mas? No, no, no. That's it. No, mi kier agradeci boso tur pa boso tempo awe pa papia over di business models. Mi ta kere ta ta hopi frutífero, anto mi ta kere e audiencia ku ta bai wak ta bai saka hopi diferente feedback. Mi ta kere bo sa kon bo ta kon bo ta wak atrobe boso tin wowo di un ondernemer. Ami ta bin for di otro banda. Bo ta semper bo lo bai bo tin diferente perspectiva pero bo ta wak ku tur ta pusha bai den un direkshon si bo ta papiando over di tin business models of un negoshi of algo asina. So mi ta e conversacion e hopi interesante, mi ta e hopi leuk ora bo ta bisa, oké, pero por ta asei no ta fit eigenlijk kiko boso ta eigenlijk bisa. No, no, net juist hopi bia e ta, ta djis kon bo ta wak anto kon bo ta bai deal kuné ta bira hopi importante. Maar goed, ku esei nos a yega na e final di e episode aki nanan. Anto nos ta pidi pa tur hende keda pendiente pa nos siguiente episode ku lo ta episode number ocho, ku ta bai ta nos ultimo episode. Ku ta bai toka over di USP, anto kiko e USP, Unique Selling Position, kiko esei tin te maken eigenlijk ku bo financiële plan of bo financial plan. So tin tin un link hopi interesante nan por bespreek. Pero esei ta otro siman. Nathalie lo bai presenta volgens mij e episode nana, anto esei lo bai ta un hopi interesante tambe. Atrobe masha danki na e guestnan, masha danki pa sintonisa of pa wak, pa skucha e podcast aki nana. Anto nos ta topa otro siman atrobe. Dagi! Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits.